Dengarkan gemuruh gamelan dari jauh, membawa cerita, membuka tabir waktu. Di istana-istana yang megah berdiri, tersimpan kearifan jiwa yang tak terperi. Borobudur Prambanan menyapa mentari, ukiran bercerita sejarah tak terlampiaskan. Bahasa Sanskerta dalam setiap prasasti menjadi bukti kita pernah jaya nan agung. Oh, warisan Nusantara abadi selamanya, dalam tarian, dalam nyanyian, dalam setiap helai tenunmu. Kerajaan-kerajaan besar, jasamu takkan sirna. Kau hidup dalam nadi anak bangsa yang mencinta. Lihatlah para penari dengan gerakan lembut. Setiap sikap tangan punya makna yang dalam. Wayang kulit bercerita tentang baik dan jahat. Petua hidup yang tetap relevan di masa kini. Keris pusaka bukan sekadar besi, ia adalah jiwa, simbol harga diri. Batik dengan simbol-simbol penuh arti, langkah pasti menuju masa depan nan pasti. Oh, warisan Nusantara abadi selamanya, dalam tarian, dalam nyanyian, dalam setiap helai tenunmu. Kerajaan-kerajaan besar, jasamu takkan sirna. Kau hidup dalam nadi anak bangsa yang mencinta. Waktu terus bergulir kerajaan. In Nusantara, a tale was born, where kings and queens ruled since the break of morn. With sacred martial arts, their strength defined a vibrant culture for all mankind. From ancient Mataram, the secret flows, a royal power that silently grows. Merpati-Puri, the spirit strong and bright, an inner power guiding through the night. The
The art of Titanhening calls us near to seek true wisdom, conquer every fear. 1,000 years of history we defend, a living culture that will never end. The mighty inner force, a mental key, an inspiration for all you wanna be. Walk with honor beneath the red and white. Protect the legacy with all your might. Murpati Puti, our past, our pride, our way. The white dove's heritage forever stays. The morning sun greets the palace tall. The queen walks out, joyful at the call. No silken robe or a diamond ring, just simple clothes for the work she brings. Oh, hear her song, so light and free, in emerald fields for all to see. Every seed she plants with a happy heart is a hopeful prayer for a brand new start. Her bare feet sink in the earth so deep, a promise that the land will keep. The birds all sing a matching tune for the queen who works under the afternoon. Oh, hear her song, so light and free, in emerald fields for all to see. Every seed she plants with a happy heart is a hopeful prayer for a brand new start. It's not the throne or the crown of gold, but the story that the future holds. That true wealth is in the seeds we sow, and the care with which we help them grow. Oh, our gentle queen, we thank you for the harvest that will come, planting with joy beneath the sun. Round From the silence of the dawn, a spirit starts to rise, a heartbeat of the ancient land reflected in our eyes. Every step is a promise, every stance is pride, a living, breathing legacy our ancestors provide. It's a dance of strength and honor, a
poetry in motion, more than just a weapon. It's a deep and sacred potion, rooted to the earth below, beneath the open sky. A vow to keep our forests and our mighty mountains high. O Pencaxilat, a fire in the soul, a warrior's heart to make the spirit whole. In harmony with nature, with the river and the tree, the breathing heart of Indonesia, forever wild and free. We stand as one to guard this flame, this everlasting art. These sacred values etch themselves deep within our heart. Pencaxilat, our identity, the crown of our cultural majesty. We flow like shifting water, we stand like solid stone, a power that is controlled, a wisdom we have known, to shield the weak and challenge wrong, with courage as our guide, with compassion and with brotherhood, forever side by side. We are the keepers of the truth, in a world that's often gray, the guardians of a brighter path who will not turn away. We draw our strength from sacred ground, we reach up to the sun, this art of peace, this way of life by which we all are one. O Pencaxilat, a fire in the soul, a warrior's heart to make the spirit whole. In harmony with nature, with the river and the tree, the breathing heart of Indonesia, forever wild and free. We stand as one to guard this flame, this everlasting art. These sacred values etch themselves deep within our heart. Pencaxilat, our identity, the crown of our cultural majesty. Listen to the thunder that echoes in our chest. It is the voice of elders putting us to test. They taught us to respect the balance, to always understand the bond between the people, the sea and the land. This is not violence, it is a philosophy. Pencaxilat is how we live in dignity. Oh, Pencaxilat, a fire in the soul, fire in the soul, a warrior's heart to make the spirit whole. In harmony with nature, with the river and the tree, the breathing heart of Indonesia, forever wild and free. We stand as one to guard this flame, this everlasting art. These sacred values etch themselves deep within our heart. Pencaxilat, our identity, the crown of our cultural majesty. Legacy of the guard. Di ujung fajar, kabut tersibak. Di bawah langit, jiwa bergerak. Satu tekad dalam setiap langkah, menjaga warisan pusaka nenek moyang. Gerakan tari penuh makna, bukan sekadar ujung dan tenaga. Setiap kuda-kuda adalah doa untuk bumi pertiwi yang tetap lestari. Oh Pencaksilat, seni yang agung, jiwa yang perkasa dalam budi yang tulus, menyatu dengan alam, hijau pegunungan sebagai nafas dari ibu pertiwi nan agung. Kita jaga bersama warisan abadi, nilai-nilai luhur dalam sanubari. Pencaksilat adalah jati diri, kekayaan budaya Indonesia sejati. Elakkan diri bagai angin sepoi, serangan balik bagai halilintar. Tapi di hati tetap bersemadi cinta kasih dan rasa persaudaraan. Bela yang lemah, jaga yang benar.
sumpah pendekar sejati, bukan penghancur, tapi pelindung, selaras dengan alam, menjunjung yang tinggi. Oh pencaksilat, seni yang agung, jiwa yang perkasa dalam budi yang tulus, menyatu dengan alam, hijau pegunungan, sebagai nafas dari Ibu Pertiwi nan agung. Kita jaga bersama warisan abadi, nilai-nilai luhur dalam sanubari. Pencaksilat adalah jati diri, kekayaan budaya Indonesia sejati. Dengarkanlah gemuruh dari dalam dada, merupakan suara leluhur kita yang ajarkan kita untuk menghormati antara bumi, langit, dan manusia. Pencaksilat bukanlah kekerasan, tapi filsafat dan jalan kehidupan, penuh dengan semangat yang lebih besar. Oh pencaksilat, seni yang agung, seni yang agung, jiwa yang perkasa dalam budi yang tulus, menyatu dengan alam, lestarikan alam, sebagai nafas dari Ibu Pertiwi nan agung. Kita jaga bersama warisan abadi, nilai-nilai luhur dalam sanubari. Pencaksilat adalah jati diri, itulah jati diri, kekayaan budaya Indonesia sejati. Pencaksilat, nafas Nusantara, untuk selamanya lestari. Di ujung fajar, dari sebuah layar, di sudut hati kecil, terlahir sebuah mimpi, takkan pernah terhenti. Bukan karena harta, bukan pula nama, tapi ingin berbakti selamanya. Setiap tawa, setiap ilmu yang dibagi, menjadi lentera di gelapnya sunyi. Biarkan waktu berlalu, raga ini pun nanti, tapi jejak ini kan tetap hidup, takkan mati. April di du-du-du, lebih dari sebuah nama, perwujudan asa. Di balik layar ini ada misi tak ternilai, harta abadi sejati, kebaikan yang kuukir untuk dunia nanti. Lewat musik berirama, suara menenangkan, melodi yang menyentuh, harapan takkan hilang. Lewat fauna dan cerita, ilmu dibagikan, membangun asa, menerangi kegelapan. Setiap tawa, setiap ilmu yang dibagi, menjadi lentera di gelapnya sunyi. Biarkan waktu berlalu, raga ini pun nanti, tapi jejak ini kan tetap hidup, takkan mati. April di du-du-du, lebih dari sebuah nama, perwujudan asa. Di balik layar ini ada
abadi dari sang April untukmu. Dengarkan gemuruh gamelan dari jauh, membawa cerita, membuka tabir waktu. Di istana-istana yang megah berdiri, tersimpan kearifan jiwa yang tak terperi. Borobudur Prambanan menyapa mentari, ukiran bercerita sejarah tak terlampiaskan. Bahasa Sanskerta dalam setiap prasasti menjadi bukti kita pernah jaya nan agung. Oh, warisan Nusantara abadi selamanya, dalam tarian, dalam nyanyian, dalam setiap helai tenunmu. Kerajaan-kerajaan besar, jasamu takkan sirna. Kau hidup dalam nadi anak bangsa yang mencinta. Lihatlah para penari dengan gerakan lembut. Setiap sikap tangan punya makna yang dalam. Wayang kulit bercerita tentang baik dan jahat. Petua hidup yang tetap relevan di masa kini. Keris pusaka bukan sekadar besi, ia adalah jiwa simbol harga diri. Batik dengan simbol-simbol penuh arti, langkah pasti menuju masa depan nan pasti. Oh, warisan Nusantara